Hoş geldin kardeş. Hoş geldin. Eyvallah beyim. Allah'ım. Bana bu acıyı yaşatma ya Rabbim. Kardeşimin oğlunu da bana bağışla. Allah. Söyle. Durum neyim? Gündüz'ü getirecek. Getirecek tabii. Sen de iyi olacaksın. Beyim. Ertuğrul. Ertuğrul. Geldi Gündüz. Yiğit. Ana. Söyle. Sana dedim. Sana dedim. Bugün benim en mutlu günüm. Ertuğrul'uyum. Hakkınızı helal edin. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en Muhammeden abdühü ve resulühü. Allah onu cennetiyle ödüllendirsin. Rahmetini esirgemesin ondan. Yiğit bir Selçuklu şehzadesine yaraşır şekilde şerefiyle öldü. Beyim, bunların hepsi Selçuklu askeriymiş. Köpek. Sungur Tekin Bey'im. Hoş gelmişsin. Buyur hele. Otur. Obamız göç hazırlığına başladı. Yapılacak çok işimiz vardır. Müsaade ederseniz hemen dönmek isterim. Vazife her şeyin üstündedir. Gündoğdu Bey emrettiğiniz gibi Ahlat'a gitti. Obamızın konacağı yaylak arayacak. Tez vakit biz de hazırlanıp yola çıkacağız. Bilesiniz istedim. Âlâ. Âlâ. Oğuz'un şerefli bu iki boyunun birlikte hareket ettiğini görmek beni ziyadesiyle memnun etmiştir. Keza sultanımızı. Ertuğrul'a gelince.
Vazifem gereği Sultanımız Alaaddin'e ulakla bir mektup yolladım. Kardeşim Ertuğrul'un isyanlara bir dahli olmadığını ve Şehzade Yiğit'in de isyana katılmadığını bildirdim. Elbette en nihayetinde takdir sultanımıza aittir. Eyvallah. Müsaadenizle. Müsaade sizin. Sungur Tekin Bey. Benim bu topraklarda vazifem sona ermiştir. Allah'ın izniyle yarın Konya'ya doğru yola çıkmak isterim. Sana defaatle söylediğim gibi, gayrı bu toprakların emniyeti ve selameti için senin uç beyi olman lazım.